Di chi? Tuto ben? Devo fermar un atimo. Eh ben, Dio can. Ti si fato mal? No. Cosa hai detto? Me go fermà un atimo, go corso in bicicleta, Dio can, baso via, carabinieri, roba, ma Dio porco. Cosa hai detto? Voria andar a pigiare quela che xe anca bea e xe bona anca avanti magnare. Ma è toccato o è stato qua? No, no, vo via deso. No, fermà, porco Dio. Ma scolta, ma uno no pol fermarse, corere, fermarse un atimo. Ma xe rivà i carabinieri? Carabinieri, sì. Amici. Dio can, deso me fermo. Ti come steto? Deso sentà. E Dio can, dove andare? In manicomio? Quando che te ghè bisogno, nesuni te vol. Quando che te si ferma un atimo, tuti te ronpe i coioni. Tuto a posto? Mi no. Va ben. Semo a casa? Dai, dai, me fa piacere. La bici xe qua. Anca l'omo. Che palle. Ah, un corso, roba, Dio can. Anca l'omo. Varda che te ghè la botega verta. Ciao. Ciao, grazie.